vegada més respost a la nostra crida de Sant Jordi. Vaig escollir aquest llibre perquè és veritat que molts dels poemes d'aquest llibre, alguns d'ells estan ja traduïts a altres llengües. He tingut la sort que se m'han traduït a diversos idiomes i s'han publicat al món alguns d'aquests poemes. El poema explica com jo vaig anar a la mesquita d'Ibn Tulun i vaig posar el que penso, el que veig quan pujo aquest minaret. Ibn Tulun. Me n'adono mentre pujo l'escala de cargol del minaret cilíndric de la mesquita d'Ibn Tulun. Duia estatuat al cos un laberint del qual encara no he sabut sortir. Cada cop que et repenso, erro el camí, la direcció, i el mapa dels carrers del Caire no m'ajuda. No hi apareixen les rues fosques del basar que eren les teves i on em vas ensenyar com es regateja quan desitges una cosa de debò. Me n'adono mentre baixo l'escala de cargol del minaret cilíndric de la mesquita d'Ibn Tulun. A l'alt balcó sense barana dels records, la llum m'ha enlluernat. I no he vist res del Caire, sinó tu, des d'allà dalt. Ibn Tulun. Je le réalise pendant que je monte l'escalier en colimaçon du minaret cylindrique de la mosquée d'Ibn Tulun. Tu avais tatoué au corps un labyrinthe duquel encore je n'en ai su sortir. À chaque fois que je pense à toi, je fais fausse route, je me trompe de direction et le plan des rues du Caire ne m'est d'aucun secours. N'y figure pas le vénel sombre du bazar qui était le tien, où j'ai appris de toi comment marchander ce que l'on désire pour de bon. Je le réalise pendant que je descends l'escalier en colimaçon du minaret cylindrique de la mosquée d'Ibn Tulun. Depuis le haut balcon sans garde-corps du souvenir, la lumière m'a aveuglé et je n'ai rien vu d'autre que toi depuis là-haut. New World. No ancient chronicle has ever mentioned you to me, not even your name, nor that body which you have offered me, like a friendly country with no frontier barrier. No oracle predicted it, but you have appeared from a new world, from a future which yesterday I did not expect. Earth yearns so much for watchful eyes to see it. Love is a port that finally comes to a ship. Thank you. Neue Welt. Keine alte Krone sprach mir je von dir, nannte mir deinen Namen, zeigte mir deinen Körper, dein Angebot. Wie ein Freundesland mit offenen Grenzen. Kein Orakel hat dich mir verkündet. Du bist erschienen aus einer neuen Welt, von einem Morgen, den das Gestern nicht träumt. Entferne dich vom Land so weit, dass deine Augen es kaum sehen. Liebe ist eine Brücke. Images. I sit in a cafe facing the sea, but this town vanishes and another one appears before me, the one where we met, and the images pile up before me. St. John of Damascus has 3 fine sayings against iconoclasts, and always in favor of images. What a book is for those who can read, an image is for those who do not read. What words teach through the ear, an image teaches through the eyes. Images are the catechism of those who cannot read. All I have left of you now is images, images of pleasure. I shut my eyes so as to see them better. Those of you who can read will understand me. Bilder. Ich sitze in einem Café vor dem Meer. Doch dabei verschwindet diese Stadt und es erscheint eine andere, jene, wo wir uns fanden. Mir überstürzen sich die Bilder. St. Johann von Damaskus hat 3 sehr schöne Bilder. Es ist ein Buch für die, welche lesen. Es ist ein Bild für die Nicht-Lesenden. Was die Worte vom Ohr sagen, das zeigt den Augen ein Bild. Bilder sind das Buch für den, der nicht liest. Das Einzige, was jetzt von dir für mich bleibt, sind Bilder.
Ausspruch der Freude. Ich schließe die Augen, um sie besser zu sehen. Wer lesen versteht, kann mich begreifen. Sentado en un café ante el mar, se me desvanece esta ciudad y se me aparece otra, allá donde nos encontramos, y se me amontonan las imágenes. San Juan Damasceno tiene 3 bellos discursos contra los iconoclastas y siempre a favor de las imágenes. Lo que es un libro para quienes saben leer es una imagen para quienes no leen. Aquello que enseñan las palabras por el oído, una imagen lo hace por los ojos. Las imágenes son el catecismo de quienes no leen. De ti lo único que conservo son imágenes, las del goce, y cierro los ojos para verlas mejor. Los que sabéis leer ya me entendéis. Del goce de esta tarde ya no te queda sino una parte muy ínfima, unas horas vividas de reloj, los labios aún marcados en el vidrio de las copas, la cama deshecha, la puerta que acaba de cerrar al irse, ya solo rastros en el bosque de un animal que ha despistado al cazador. Y marcas con rotuladores cedían el calendario como si fuese la fecha de una batalla antigua que hubiese cambiado el mundo, el tuyo, o el curso de la historia, la tuya. Pero sabes que con el tiempo lo olvidarás, igual que lentamente remitirán, ahora que las contemplas en el espejo, las rojeces. Basileus Ectámeros, Polaia cribella isu cae gemon koine exalerinte, gemera y aperjontai, jospergeires jaipepavontai aspatzomenai gemas. Udepo kalos oida tisei, udejosa eipomen alelois ekeinas gesperas. Metatu kapnu toson aulor, entois tu melanidatos poteriois hipaithioe. Emethyscomen idonse, paidzen tesseras estratias, en prófasis, quinaceastai tus dactylus, methistantes tameretes ses estratias, epemen. Hos gedeia hipote jaigesai, joyateisi, hosos pirgos, catatipon epitopinaca, ton basilea emu. Polas nictas, ethecas catataxin, proseme tusus hoplitas. बहुत कुछ तेरा बहुत कुछ साडा मिट गया है दिन लंघ रहे ने हुण पता नहीं तू कौन ना जड़ियां गल्लां कीतियां बह के हुक्कियां च चाहां पीतियां खुशी हुंदी सी तैनूं देखण दी शतरंज खेडण दा बहाना सी देखण लई तेरे वल किदा तेरे सिपाही आंदे सी मेरे वल कदी कदी हार भी मिठी हुंदी है तेरे तुम्हारे मेरा राजा ए अगे जीतनी हारा ते हारा ने Bravo. Aquella llum. Quan a poc la penombra ens vestia la nuesa, això vas dir-me. Que és d'un vilatge del Punjab, el país dels 5 rius, tots tributaris del gran Indus. Que a les seves ribes homes i déus havien combatut. Que la teva bruna de pell era de la mescla d'indis i de perses. Que els teus ancestres també remuntaven als soldats grecs d'Alexandre. Que el teu país l'havien governat generacions de gurús i d'endevins. Que el paisatge era de prades immenses fins als Himàlaies. Que als cims les neus eren perpètues. Que l'estiu eren miralls. Que la llum, aquella llum, jo la veia fulgurar els meus ulls. Immensa. Sempre en el sol dels dies recordo aquella nit. Bueno, yo solo quiero agradeceros vuestra presencia aquí esta tarde para celebrar la Diada de San Jordi.